Mi ta kere ta hopi importante pa nos komuniká esaki na e komunidat pasobra ku hopi ta wòrdu papiá ariba loke ta e komportashon di esnan ku ta traha pa gobièrnu. I gobièrnu tin un responsabilidat no solamente pa henter e komunidat pero tambe pa garantisá ku esnan ku ta traha p'e ta traha bou di kondishonnan agradabel i akseptabel, pero tambe ku nan ta brinda e servisio ku nan ta duna na e kliente, dus na e komunidat, ku esaki ta di un nivel haltu. Anto un di e formanan pa bo por garantisá un nivel haltu di trabou, pero tambe bon kondishon di trabou, ta dor di garantisá ku bo tin kódigo, un kódigo di integridat, i ku no solamente ku e kódigo ta eksistí, pero ku tambe ta wòrdu ehekutá den práktika. Un di e kosnan importante ta ku nos mester yega na kambionan den nos forma di traha pasobra ku tin hende semper a traha konforme regelsnan, reglanan skibí i reglanan no skibí di trabou pero tambe lei i integridat. Pero nos sa tambe ku kaminda ku no tin guia i kaminda ku no tin direkshon, hopi biaha hende ta eskohe pa krea nan mesun reglanan i esei ta trese konflikto den práktika. Nos a introdusí boso ku e GIO, manera minister a bisa kaba. E GIO ta e Gedragscode Integriteit Overheidsmedewerkers òf e Kódigo di Kondukta pa empleado públiko na papiamentu. E GIO ta derivá di e Landsverordening Materieel Ambtenarenrecht, e LMA, beleid eksistente, pero tambe jurisprudentie tokante e komportashon di empleado públiko. E ta deskribí vários ya guia di komportashon ku nos tur tin ku eigenlijk mantené nos mes na dje ora di ehekutá nos trabou den gobièrnu. I tambe e ta e ta nos tin sinku balor den e e kódigo ku ta yuda nos, ku ta guia nos pa tuma e desishonnan korekto unda no tin regla stipulá. E GIO ta un instrumento, un medio ku ta yuda tambe den ya ga aan e e diálogo tokante e tópiko di integridat. Kua ta e e komportashon korekto, íntegro ku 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 eigenlijk nos tin ku ehekutá. Anto vooral tambe ora tin sprake di lokual nos ta yama e grijs gebied. Si no ta kla, si no tin regla spesífikamente pa un sierto situashon, e ora e guia por e e kode por ta un guia pa disidí huntu kon nos ta bai pak e an. Kon nos a yega na e gio? Mi ta kere esei ta importante pa menshoná. Ora Bia a kuminsá ku su trabounan, nos a ripará di trempan kaba ku un kódigo di kondukta ta hopi importante, ta un un tool klave i básiko eigentlik den un integriteitsbeleid. Pero e ta rak hopi e e HR tambe. Dus e ora nos a reach out na DRH, anto puntra si huntu nos por traha un team, team Gio. E ora pa asina nos yega na un gedragscode. I tambe nos a disidí ku nos no ke yega i skibi un gedragscode i lèg e op. Nos por a keda kla hopi mas lihé ku un gedragscode dor di djis ya neem over di internet wak kiko ta pas mihó, anto ya nos lo a keda kla. Pero nos a disidí di hasi ful un proyekto i pidi tambe e empleado públiko kiko nan kier wak den e den un kódigo ku ta bai konta pa nos tur. Un parti hopi importante ora bo traha un dokumento asina aki ta pa perkurá ku tur hende ta na altura ku e dokumento ta eksistí. Esaki ta e fase ku nos ta yama e bekendmaking na hulandes. Nos mester perkurá ku tur hende sa ku e ta eksistí i kon importante e ta pa nan mes tambe. Nos a disidí di paki a manera Mariela bisa via un workshop, sigur pa nos empleado públikonan ku tin e liderazgo den e departamentonan di gobièrnu. Nos a organisá dos siman largu di workshop intensivo parti mainta. Nos a invitá extra personal di DRH ku nos ta sumamente kontentu ku tabata ku nos tambe durante e workshopsnan pa sostené nos den esaki pasobra manera boso por pensa e tópiko aki por bira por por bin diskushonnan pika pero nos ta hopi kontentu ku el a bai hopi bon. Nos a ta tin partisipashon di kasi 80% di e departamento di gobièrnunan a partisipá na e workshopsnan kaba. Nos tin intenshon ku pa duna espasio na e dienstnan ku no a partisipá ainda. Pa als no hasiele, dus nos lo nos lo organisá esaki atrobe. I nos ta sumamente kontentu kon e workshopnan aki a bai, pasobra nos a haña e oportunidat di presentá no solamente e dokumento, pero nos a bai mas den e kontenido di e dokumento tambe. Na forma hopi spelenderwijze, manera nos ta bisa na hulandes, na forma ku nos ta. Papia riba e tópikonan aki ku kisas tin bia ta pisá, pero nos a hasié na un forma leuk ku nan por keda kòrda tambe kiko ta e kontenido ku tin den e dokumento. Na final di e workshop nos a entregá kada dins ku a partisipá un pakete i den e pakete aki nan a risibí posters pa nan por pega na nan dins. Dus kisas bosonan komo empleado públiko lo wak esaki na boso dins òf si pueblo tambe kisas lo por wak esaki. I tambe nos a parti folders Ku kada empleado públiko lo mester haña via nan direktor. Kaminda tin informashon tokante e kode mes ku nos ta presentando awe, pero kisas manera minister a bisa nan no ta haña tur kos di biaha na nan atenshon. Dus nos ta parti tur esakinan pa nan por haña i nan por scan e QR code pa nan por yega na e website kaminda nan por haña e kode aki. Riba e website awor aki bo por haña, bo por download e code na hulandes y na papiamento, pasobra esaki ta un peticion cu e empleado publiconan mes a pidi p'e, cu nos tene na papiamento tambe, pues bo por download esey. Pero na dado momento nos lo sigui cre, e website ta bay sigui crece, caminda nos lo pone mas informacion tocante e proyecto, pero tambe concientisacion tocante e contenido di e di e code. Pues por ehempel bo ta mira regla, pero tambe kiko ta nifica pa bo ora den bo den bo trabou. Nos tin un email adres ku si akaso bo tin pregunta, bo tin preokupashon òf si bo tin konseho kon nos por mehorá e kódigo aki, feel free manda nos un email i nos lo perkurá pa verwerk esaki na su debido tempu.